Atye anyira acwali an dubo en an awaco amot kong kit ma tye kwede waiwu tin obedo i paka ca waiwu dok obedo i paka ca tin pud odwogo adwoga paka ca-ni oolo mada waiwu ool ol mo ma konye pe ento onongo ni kit ma en marowu-ni myero en dong elok kong kwede manok kadi en ol. Angeyo ni Rwot ogwokowu maber Rwot Lacwec an bene Rwot Lacwec ogwoka maber lutino Acholi wan kaka Acholi weng adwogo botwu i cawa ni wek alok mo kong ba wek aminiwu pwony kong mo manok nok abino ka miyo pwony manok ba an amiti ka acak pwony kit eni ba lutino Acholi. An pud anwoyo an lok ni kitye ka pwonyowu pwony olung tuko-ni. Lutino anyira Acholi, an dok aneno tim ma wun wucako timone marac ma atye ka neno. An pe abilwongo nying ngati ba, pe abilwongo nying ngat mo kombeddi ca-ni. An bene pe amito alwong nying ngati pien ni an atye lapwony, pe abilwongi. Ento ka in latin kwan ma dong ingeyo ni ibala, dong icak yubone kenyo. Lutino anyira Acholi eni lutino awobe pe iye ba, lutino awobe Acholi pe iye, lutino anyira Acholi. Wun dok kit pwony mene ma dok wunongo ki kwene ma wun dok wucako nyuto togowu ot otogo yang Acholi lwongo ni ot otogo wucako nyuto ot otogowu doki i yamo pa muno nongo in dong itye ka nyuto ot otogoni i yamo pa muno ba kono ni itye ki ngo kono ni itye ki ngo ento ot otogoni ba ot otogo ot otogo in dong itye ka nyutone ka ot en ot namo ni ba ot namo ni in inyut gire gin mo marac pe ento ot otogo acholi yang tekwaro acholi waco ni ot otogo ka kano mung mung ma mungwu aryo in ikano kunu lok mukene tye ma ka wun pe wudaa wun icwari bene pe icito ka nyutone i ot bene pe ikato kwede woko. Ci lutino anyira cwiny wun dok wutye ka nongo pwony mogo maraco ba kong myero kidwokwu piny wuwiny kong lok ma kitye ka lokone ba wuwiny pwony ma kitye ka pwonyo otogo pe kimoyo kit ma dok wun wucako moyo otogo-ni wucako dok moyo otogo i yamo pa muno marac rac mo ma kony pe pe angeyo tekwaro eni ka ma wun wukwanyo ki iye tekwaro eno-ni wun dok wukwanyo ki kwer. An kono wun kong ma wun wutye ka timo bal ma pe wutye ka lubo tekwaro jone-ni ba, kong kiromo yerowu ki acel acel kiterowu gang pa Rwot kiketowu piny kipwonyowu ba, nongo ber. Man wun wutimo ni wangeyo, wungeyo ngowu, wun wungeyo ngowu, ee wungeyo ngowu. Pingo kong pe wun wuwiny pwony pa dano? In icito ka moyo gin i ot otogo i yamo pa muno wek dano weng dong onen. Lutino anyira calo wun wutye ka weko gitye ka leyo wi dano, wutye ka leyo wi dano lec mo i wi lobo luu ni kwiya piny dong dit i lobo Acholi loyo. Pingo dok atye ka nyuto ni kwiya piny dok dit i lobo Acholi tutwal? Lutino anyira Acholi wutim kica ba, wutim ber ba, wumak mot mot ba, wulub tekwaro. Ka dano oto dong madongo cing liweng dong gipe, dong tekwaro pa col-li tyeko dok obibedo tye, tekwaro mo dok tyeko obibedo tye, kadi wa ngat acel ma lubo dok otyeko tye. Ma wun wutye ka moyo ot otogo wor pya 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 i yamo pa moni, lutino anyira col ojonne eee maya. Pwony-nyi wun dok wutye ka nongone ki kwe? Pwony-nyi pwony mo marac mada ma wun myero wunge ba. Wuwor ot otogo, ot butowu-ni kono kigedo en batiwu ma gunyono tamo ni kiworo ot lum keken. Dako myero kiwor ot lum keken? Myero dok kiwor ot lum keken? Kiworo wa en batiwu-ni en otogowu moni ma wun wubuto iye ni myero wuwor. Eni mungwu wun wukano kulu pe icito ka moyone i yamo pa muno. Man opia kede opia kede ni wutye ka nyuto jami kwiya piny ka bang bang. Kong wubed ma wor ba. An gini eni onongo lok okela ko an tyen abino ka pwonyo pwony maber bot lutino acoli lutino anyira acoli an abino ka nyutowu gin eni wa ki awobe weng abino ka nyutowu ka onongo ngat mo dek nyutowu eni ni lutino anyira acoli eni ni lutino anyira acoli wa ki lutino awobe acoli eni akwaya eni ni akwaya latok kwon ma ka dong in imyeno kwon imyeno kwon imyeno kwon kwon dong oceko in itoko ki akwaya eno. Wadoko ka toko kwon ki akwaya, wadoko walubo tekwarowa, watoko kwon ki akwaya. Akwaya en, wil akwaya kete i oti, cit i dye bar iwil akwaya ikete i oti, tok ki kwon ki laditi-ni wek ocam. Meno mapat ki toko kwon ba, en akwaya eni ma ineno. akwaya eni ma in ineno ni winy tic akwaya wun dong koni wucito woko wudugo ki ka moni mogo ka jo icaro ba gucito i poto gupuro laditi gupuro gin laditi gudugo orub orub in dong icelo nyim en wa itono ka eni ka ladit odwogi ka tic do nongo in icelo nyim nyim tye o in icelo nyim o wow wa nyim ba nyim icelo maber ma kweyo pe iye mamit kany ci in irubo iye odeyo iwinyo irubo iye odeyo ya lutino anyira acholi irubo iye odeyo ka in dong imiyo ki laditi en laditi ni ya imiyo dong wot imwodo en nyimi ki odeyo ma tye i akwaya ka eni ineno odeyo ma tye i akwaya ka eni gin nyim ma in irubo aruba en dong mwodo en dong bedo ka ngeti mot pe cito ka mo man ocotte acota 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 bene pe ongeyo wa gin ma myero otim Ka kitye ka pwonyowu, wucayo dano acel, Ee, wan dok wan. Wungeyo ngowu? Wun wungeyo ngowu? Pingo pe wuye kipwonywu lutino anyira cwiny? Wuneno akwaya? Akwaya cako toko ki kwon, wucak keto iye nyim ki cogwu wek gumwodi. Wuwinyo? Ee, co co kwerowu ni pe wutye lubo bed tekwaro mukene. Cako kong timo jami mukene ni kong kit megwu munowu moni ni tye timo ma mu ma yang tye ni lutino anyira acholi ee wuye ki pwonywu ba wuye ki pwonywu ee man akwaya en an dong pud abiketo akwaya piny akwaya lak gin mukene lutino anyira acholi an abino ka pwonyogi akwaya eni ni kilwongo ni abia eni ni abia abia ni eni we eni ni lutino anyira acholi wuneno awal abia keno lwongo ni keno keno ni kelo dong awal ineno eni dong awal ba kelo awal gongo madongo ni gongo eni gongo eni kelo gongo madongo ma kigoyo ki larakraka ma wun wuneno ni kelo awal kwon ma kitoko lutino eni acel awal kwon bene abikeliwu awal kwon dok obedo kite dok obedo kite itoko kwon ka iketo en i awal kwon iyang ba nongo cwan mo tye dania mo kong nga moni ma gunyo tye keken nongo tye Pe, gin mo keken onongo peke. Tok kwon kong iket i awal wek opo wiye ni ya, wek lutino gunge. Pe wutye ka mito pwonyo lutino pingo do lutino acholi, lutino anyira acholi ki mon acholi madongo ni wupwony pwony ba. Eni abit, man dong abit ba, abit eni man dong kibilo wa ki kwere, kwere ba, kwere ma nongo kiyubo kwere yang kwere acholi kwere nongo tye kwere ma kiyubo ki labolo, labolo opoko inyeki. Eh, ni ca awinyo kilwongo mogo ni pok inyeko ya, mogo kilwongo ni Jamaica. Nongo kwero eh, kwero dong in ibino ka bite, ibino ka gweko bite. En kwero eh, imato kwede. En abit eni dok wuneno wa lutino acoli, lubit eni abit eni, abit eni dok kimato ki cak, cak lukolo, cak lukolo ma wungeyo ki onyoni ma tye ni. Abit eni bene kinyubo layata ladyang oloya, layata, layata ma kinyubo ki cwar ladyang oloya. Kitoko bene en ka bite ka imato kwede ni rap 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 onyut ki lutino ya kadi lutino gikwero wek obed tye ja lutino acholi lutino anyira acholi ki mon acholi ma okwiyo ga ni kwici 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 ci wun wutye ka time ni wun wungeyo ga wun wungeyo pingo kong in pe ka iwilo abit in itok en gire imi Wek kong en ladite ni itoko oko iketo cak-ki bene iketo en i awal kwon ka en dong otoko mato keto dong en i fridge moni ya obed dong ngic ci dong iting ikel ire awal kwon bene laketone tye ba nongo kidolo kidolo latac mo maber ci dong in ci imiyo it lutino acholi lutino acholi wugwokke ba wailo tekwaro Acholi ocit malo, wailo tekwaro Acholi ocit malo wek wan wanen i wi lobo ni watye ka woro tekwarowa. Wan pe watye ka woro tekwarowa, jo mukene tye ka loyowa ki tekwaro, jo mukene gitye ka loyowa ki tekwaro. Ka pe watye ka woro rwodi Acholi, rwodi Acholi gidwong dwong pe dong pe watye ka woro wa rwodi-ni. Pe watye ka worogi, watye ka nyuto togi i wi yamo, watye ka myel ki long, watye ka myel ki legging, watongo korwa, wakaro kin emwa, watye pe watye ka myelo myel woro pa Acholi ma yangiko liwengo jo ane lutino Acholi ee kong obed.